Le Centre d'alerte et de prévention des conflits CENAP, en collaboration avec Interpeace, a initié une étude sur les aspirations des jeunes pour le Burundi de demain. En juin 2016, une recherche préliminaire a été menée pour servir de base à l'étude proprement dite. Cette dernière a été menée au début de l'année 2017. Tout au long du processus de recherche, le CENAP a associé et collaboré avec différents experts, dont ceux qui travaillent directement avec la jeunesse. Cette étude a donné la parole aux élèves et aux étudiants, sans oublier les jeunes qui ne sont plus à l'école. L'étude a été menée en 2 phases. D'un côté, une recherche quantitative à travers tout le pays et de l'autre, une recherche qualitative par des focus group de discussion. Ce documentaire relate les aspirations des jeunes, les défis subsistants, ainsi que les atouts pour réaliser leurs aspirations. Les jeunes consultés sont âgés de 15 à 29 ans et la plupart ont grandi durant les périodes de crise. Ils aspirent à vivre dans un Burundi uni, paisible et réconcilié avec le passé. Burundi nifuza kubamwo ni Burundi burangwa n'umutekano n'amahoro bikwiye. Ndifuza kuba mu Burundi buryoshe nk'amata n'ubuki. No kuvuga iki? Hamwe ngira niba bishobotse n'umuntu ashobora novuga kwiryamira nko muri nature uretse gusa ko ibikoko ngira ari byo byahava bimurya mugabo akagira ati nta muntu nka jewe aza kuza kundondera ngo ngirire nabi. Ahari amahoro umuhoro uramwa ni kuvuga yuko abashatse kwerekana yuko amahoro ni ikintu ca mbere kubera ko ahari amahoro haboneka byose. Amahoro umva ko nicyo kintu ca mbere gikenewe mu gihugu cya kugira ngo ubuzima bw'igihugu bushobore kugenda neza. Ikintu no kongera ko nini kwa coca amahoro na mahoro arama pana ya mahoro azomara 10-20 mugaca dusubira muri vya bindi. Nobona gusa turi mu mahoro n'urukundo tugakundana no mu gihe kiza tuzokwame dukundana nkuko nyene twoba dukundanye kandi atabujyajya buhari atakugwana atakwibana. Uburundi nipfuza nubwo abarundi bari hamwe nimba hari kibazo kivyutse kibona cyo bakije gutosekaza nk'umutekano cange imibereho y'abantu bicara hamwe bakayaga bakavuga ati kuri iki kibazo reka tugitorere umuti ukunuku. Lorsque les jeunes évoquent le besoin de paix et d'unité, ils se réfèrent au passé du pays. Ils détiennent diverses versions des faits sur ce passé, des versions auxquelles ils n'ont pas foi, d'où la difficulté d'envisager la réconciliation. Je ndashaka igambe nambere ko igihugu coshingira kukubabarirana. Novyita le pardon kubera kahise k'igihugu ni kanini. Ivyabaye intambara zose zabaye n'ubu tuvuga ngo haraje amahoro nta kubabarirana kwahabaye. Twubakira ku bikomere byo ku mutima kubabuza babo kubiki ukaca usanga on prétend avancer ariko turacari hahandi nyene. Kubaho tutagira kahise birateye isoni. Tuzi intare rushatsi gusa yakoze mwakuva muri 62 gushika uwo kubwira ati bijya twama twumva ngo 72 61 twabaye 68 60 combien ukamubwira uti dusigure byabaye gute akabikubwira objectivement apana subjectivement biragoye tugira kahise. Bimwe umuntu arashobora kuvyonka nko mwibere usanga ariko aracirirwa umugani n'abamureze canke nabo babana hamwe gace usanga bariko baragirwa ko babwira umuntu ngo twabaye ngaha nkuko ngo nawe ngo uzobigenze nkuko. Ivyo nagenda menya ahanini uruhande runini sera traditionnelle ni amakuru abantu bagenda bahanahana niho umuntu ava ngo ivyazi bitahurizwa ko na bose yabikuye iruhande yuko mu mashure kuva muri secondaire kumanuka muri primaire wasanga bavuga utuntu duke cyane uri umujene wo nkarwebye ibyo utarose mu bitabo wiruka kuri Google ukabaza kuri Google naho
n'ibitabo warasomye usanga bidahuye. Buri gihe uwumbwira wese yamambwira kote negatifu yabonye, ambwira aho vyankiye, yerekana yuko uwundi ari we yarari mw'ikosa. Muri ico gihe ndumva mbabaye cyane ko abantu bose tuganira anyereka kote negatifu ya mugenzi wiwe. Nshaka habe ikusanya kote negatifu na kote positif, abatana k'amakosa bakamera nk'abandi kugira tumenye neza uwo bafise ikosa dukompaye twebwe basi tutari turimo. Cyane cyane abavyeyi bakuze kiriya gihe vyabaye babona aribo bafise uruhara runini rutuma abana bagira ibikomere ku mutima yuko byo kwihorana, byo kuvuga ngo naka ujya yankoreye ikibi, yishe papa, yishe mawe, yishe mushikanje, canke umuryango w'iwabo wanyiciye dawe, ugasanga rero arabikuranye gutyo, bikanagorana yuko bisubira kumuvamo ko burya umwana ikintu kinzi kimuja mu mutwe biragoye yuko gisubira kumuvamo. Hari abavyeyi beza babigisha ati mwana urakunda bose kuko byatugiriye ingaruka mbi mu gihugu, abandi nabo bakababwira bati ntudukunde ujya wo mu bwoko ubuye kuko ni umuntu mubi, ni umwasi wawe, ugakura ubizi gutyo. Nico gituma mbona ko hari abavyeyi batugirira nabi. Naho intambara yarabaye yarahera mugabo vraiment ndabona yarashize akantu mu bavyeyi wacu. Ajejwe tubona kica gituma natwe twozogira ingorane kuko ntidufise intango y'ikintu. Intango twari kuba dufise yaratobekaye ibanye n'ivyabaye. Les jeunes aspirent à construire un avenir meilleur sans conflit interethnique en se basant sur les leçons tirées du passé, même si certains ne veulent pas se référer à ce passé douloureux. Rero je nibaza ico cagikorwa kugira tuvyumve kumwe. Ivyo bintu vyabaye tubirandurane n'imizi. Yego Severe kirakora igikorwa cayo. Hoje uwundi mugwi ushuza inyuma ya Severe ugaca uyigisha cyane cyane ugwaruka. Kubera bajye bo babikoze rega barabikoze kandi ntivyari bishimishije. Mugabo bariko baragenda. Rero nk'umwana nko bagira babivuga nk'umwana wabo azokumva ngo ujye niwe yaturiye ngo inzu yiwacu, niwe yari yezi yankazi wacu, ngo niwe ngo yishe ngo mutama canke ngo papa. Azokagumana umutima. Mu gihe batagiye ngo bamusigurire neza mubwira ati bijya vyaraheze, vyari bibi, ibi nibi bakavyumva neza bakabona ko ari shano arakabikabisha. Mugare rero kintangaza ni kubera abantu nkuba dukuriye turafise abapolitologue benshi ukuntu batandika ibitabo kugira tugire histoire commune comme ça n'umwana wo mu wa mbere agakura abisoma adakurikiza byandi by'umuvyeyi yamubwira kubera umuvyeyi ahagarara ahantu hiwe ukuntu abibona. Muga twebwe les scientifiques turakoresha cyo Emile Durkheim yise neutralité axiologique, ukaba neutre, ukavuga ati vyagenze gutya ku mututsi, vyagenze gutya ku muhutu, histoire bakayishira hamwe bakabona umwe wese akabona kumenga yose twaragize amakosa. Ivyo bintu abakuru bacu batakoze tubikore, tubishire mu mashuri yisumbuye, abana bakore bavyumva komsa bamenye ingene vyagenze, komsa tuje hamwe tugire histoire commune hama duteze imbere igihugu cacu. Nko kuri je novuga ati ivya kera tuvyibuke tubihindukiza hama duturune page turabe uku nyimbara ayo mateka tugomba kugera kuri kahise, ntiturabe kuri kahise katubabaje, turi kuri kahise karyoheye Burundi, par exemple nka independance, tubandanye kuri ivyo demokrasi, tugire kuri ivyo nyene. Apana kuvuga ngo harigeze kuba genocide, ngo harigeze kubiki, ngo harigeze kubiki, harigeze kubingwano, harigeze kubiki, oya. Tugende kuri bishasha, tubo bishasha tugire histoire nziza pour mama. Afi mvu Burundi butangure indi histoire nziza. Avant de tourner la page, il faut d'abord la lire. Il faut que la lire, mukayi comprenne. Maintenant, quand on a la force de retourner la page. Quand on est de choc, avancer comme un pays, tout ignore l'histoire. C'est ça qui nous permet de avancer. Nous donner nguvu. Kuvyinyoha bizoduhika bizoduha ko jenzo gumana ya ene ndagufiti nawe igumane hama usanga birakrea même un problème. Mugabo tumaze kumenya l'origine yavyo tukamenya igituma vyabaye ivyo vyavuyeko bizonuturinda no mu gihe kizoza ko bitazosubira. Grâce à cette recherche, les jeunes ont eu l'occasion de nous partager leurs aspirations dans le domaine politique.
En moyenne, seulement 26% des jeunes sont membres des partis politiques et les motivations d'adhésion sont diverses. uvuze ati ntuje mu mugambwe ego n'uburenganzira bwawe ariko hari ibintu udashobora kuronka nkuharaba ati abantu bose bize tuva hamwe benshi nka bonsi baba bari mu mugambwe kandi kugira ngo ndabegere tagire ico tuvuganye ndabajije nuko tegerezwa kuba ariyo ndi iyo niyo mvo yatumye ya mbere njayo kabiri nayo ndakunda nsanzwe muri jewe nyene naje nkunda politiki ubwiwanje nkumva nti ibintu byose kuko burya mu gihugu ibintu byose bituruna kuri politiki imeze neza usanga byose imeze neza nari zatereka ndayijemo kugira ngo kumbure naje Imana ifashije sinobura ico mfasha nka contribute kugira ngo igihugu gitunganywe neza. Uno munsi ndi ku ntebe y'ishure aho kuraba la donc technique ndiko ndakurikirana ku ishure ndiko ndaraba ati ubwo nariyandikishije muri hariya kugira iki ubu tubona yuko kugira ngo uronke akazi nuko mba ndi mu mugambwe nico gituma mvuga ati ni iki ni inzara twese tugenzwa n'inzara nta muntu mu bajene surtout nta muntu ariko arinjira mu mugambwe kubera ngo ni ideologie akurikiye ngo ndumva ko afite ideologie nziza jewe icyatumye nja mugambwe kanini yanaravye bwari bushomere bumfashe cyane nari maze imyaka 2 mvuye ku ishuri maze kuvayo nkabona twahereje rimwe barosa akazi mugange ndatoza bukebuke bakaronka kubera bari hariya na hariya cengira eske niwe nanje ngire gute mu gihe noje hariya sinshaka gushikirwa gukora liste isa niyuzuye cendaraba bukebuke cenda mugambwe noshaka guparticipa maze kutora ndajamu mugana ugiyemwe sotera kugira ndawe naje ko noshikirwa nkuko abandi bashikiriwe hari abaja mu migambwe bakurikiza ibintu by'ubwoko kuko hariho nk'abantu b'abajene usanga atabyo by'ubuzi bakeneye atavuga ati nakani yaje ku butegetsi azompiki ugasanga no kwiga ntiyize agapfa gukurikira uko oye atabona niyaja niyapfa ibintu by'imigambwe dufate kuri twebwe abajene ni nka morale ushaka kugenda ahantu pare morale kugira ngo uze kwitambira kubera wumvise ati ariko avuga umuziki kandi bamwene wacu mugabe kwisanzwe uravuga ati politike nziza n'umugabo wabeshi imigambwe ni nk'amadini kubisanzwe none je ndi muri katolika ndashobora kuvayo nkaja mu ba protesta sivyo canke nkaja kubera iki fise ico ngiye kurondera bego no bya byashize nkajayo kandi naho no banagiyeyo nagiye nkiri muri cycle supérieure kandi nagenda mu mugwi w'abandi ariko hari igihe usanga ntari bwatahura igituma ja mu mugambwe nashaka niga igitega kumva ati yana tugende mu mugambwe munaka baraduha inzoga kandi nagiye kabisa sinobesha ariko kugera ubu nawe ko atanakintu byariko biramarira ubu naje ntegezwe kubanza kuraba yuko ivyumviro byo umuntu ngiye kuzotora azoba arobonyene kandi ari we afise kazoza ku gihugu je nabo nakuze mbona umuvyeyi wanje ari mu bintu vy'imigambwe kandi akabazwi kubera nyamugambwe ikigira kabiri abagenzi twagendana nka bose bari mu migambwe. D'après ces jeunes, l'organisation interne des partis politiques, leur façon de travailler, leurs objectifs, etc., font que plusieurs jeunes ne veulent pas s'engager. Ainsi, environ 70% des jeunes qui ne sont pas membres des partis politiques ne souhaitent pas s'engager. Jewe mon expérience d'après ivyo maze kubona ikikubuza kubandanya muri uwo mugambwe nuko uca usanga abari hejuru bafavoriza abo kugira ushike imbere icyumviro cyawe kinumvirizwe nuko d'abord uba ufise uri hejuru akwegeza imbere nukuvuga nka jewe ngiye mu mugambwe kanaka ntafise uri hejuru azonzana kugira ngo icyumviro canje cyumvirizwe d'abord nizo nama zirashobora kuba zo kugira bashikirize ivyimviro ntunazimenye utagize imana ngo bagutelefone bakubwire wanaje naho ugasanga wazimenye uragiye usanze muri abantu 300 kugira rero wewe
waje uri umunyagihugu utanazwi kumbure nturandikwa kugira uze uduze ukuboko baguhe ijambo d'abord uza gusanga wewe atanu umwanya uronse wo kugira ushikirize iciyumviro cyawe. Hari ukuntu baje borganiza inama bagaca batora les éléments clés bavaho bavyumvikanye nza guha ijambo Jose na Diane na naka batanu muri 30 minutes bazoba bahejeje kandi baza kuvuga muri sanse iyi be biheze. Nuvuga wowe nimba ufise ide ibayo itabayo ikinigirwa mu menshi. Dufate ninjiye mu mugambi wawe ejo ukambona maze isaha imwe naho abari mu kabari ndiko ndaganira n'ujya ari mu ndi mugambwe wikeka ikintu ça c'est normal. Naho tuba turimo turapanga ikintu gishaka kutwungura tu penses à autre chose, tu penses à autre chose. Hari naho uba wasanze wambikije ikintu ukabaza ngo nicyo ngira nsohore umva ko ntari libre. Ku bisanzwe kuba hari imigambwe myinshi ni kimwe mu byerekana demokarasi. Mugabo je ku bwanje numva iyo migambwe irarengeje urugero, ni myinshi cyane kubera hariho imwe musanga ifise nk'ama objectif amwe, ifise amahangiro amwe. Je rero ku bwanje numva basihoba ama coalition abafise ivyiyumviro bimwe bakagira umugambwe umwe. Imigambwe mu Burundi itandukanyije plus ubwa mbere yari byamwoko ubusinzi byo bagezemo mugo urumva ikintu cyotandukana normalement imigambwe yotandukanye n'ivyiyumviro. Ça veut dire par exemple simple turabona en Europe canke muri États-Unis haro ikintu cha la gauche et la droite, l'extrême droite l'extrême gauche n'abantu bafise ivyiyumviro bitandukanye. Ça veut dire ko le peuple mu gutora atora ivyiyumviro, atora la gauche, atora ivyiyumviro amavaleur ya la gauche. Cyena bamsanga imigambwe wisomye yose amavaleur namwe ahubwo umugambwe n'umwe gusa turetse ku mavaleur tuvuga ko umugambwe ari umwe mu Burundi n'aba socialiste bashaka tumera neza turonka akazi tuvugwe ugiye gusoma kandi neza n'aba capitaliste baremera démocratie de marché libre échange. Urumva ndutsaho duhagaze umva turitiraye kandi singorane yacu ni ngorane ya pasum y'umu africain harabaye métissage culturel ubunye umunyafrika naza hari fuko twirondera nitwamara kwitora aho turi tuzokrema imigambwe ikenewe yaho twasanze dukuriye kuba turi. Nibaza ko gushika ubu bohagarika ntibasubira kwemerera umugambwe n'umwe bakaca baza bakafata muri kahise bakaraba bega uyu mugambwe bakaraba umugambwe ku matora amaze kuba muri 2005 utashoboye kuronka intebe nimwe haba mu nama y'amajambo ya commune haba mu bashinga amateka gutwara igihugu ho urumva ko n'umugambwe ucari umwe bakavuga ati umugambwe utarashikana ijwi utarashikana nk'umuntu n'umwe bakawukora ku kibuga niyo abari imigambwe 10 isigaye by'ukuri ishuye gutwitoza ikaronka n'umuntu n'umwe aja mu userukira bakawureka hamyo yindi iri mu mpapuro bakayikora. Imigambwe yobasero n'abantu bavuga ati nimba uwo mugambwe tubonye mwe katamanyangurimo bakawushinga bonyene barafise uburenganzira bwo kuwushinga. Imigambwe yongana nuko abantu bashobora kuba bavyumvira bonyene. La recherche s'est également penchée sur les aspects d'égalité entre les filles et les garçons en partant de certaines questions comme l'héritage, la répartition des travaux ménagers et les responsabilités attribuables à chacun. Près de 58% des jeunes n'adhèrent pas à l'idée que les filles peuvent hériter à l'instar de leurs frères. Abahungu n'abakobwa dukwiye gufatwa kumwe utigute iyo uri kuravyara abana uvuga ati abana nimba ari batatu nimba ari bane urabategurira akazoza ukavuga ati aba bana bazotegerezwa kuba huku nimba ari umukobwa nimba ari umuhungu bose bategurira kazoza kamwe nimba ari kubashira mu ishure ubashira mu ishure kumwe bakiga kumwe kandi no mu kuvuka bakavuka kumwe cyo gituma mbona novuga nti abana bose tutegerezwa kubafata kumwe tukabategurira akazoza kamwe bakabaho kumwe nimba ari tunga dufise turifitiye abana tuzovyara abana bose no kuvuga bazogabura bose. Vraiment n'ukuri je ngiye kuraba mbona umenga nta ngorane hari umuvyeyi abakwirije mwese cyo kimwe mwese yarabavyaye mwese muri abana babiwe kandi mwese nivyiwe abagaburiye
kera baguma bavuga ngo umukobwa aja muguzuye ngo we wagiye aho byarondewe Messi ubu sepaloka hari igihe usanga umugore ari wabeshejeho umuryango umugabo petetre n'igishomeri nawe aramerita kuri ibyo bintu ababyeyi umubyeyi akwiye kubahereza bose bingana kuko umuhungu ararondera umukobwa akarondera kandi umukobwa nawe nabitwaye mu rugo nk'uko uwo muhungu nawe azozana umukobwa yakoze ibyo byose ndabishigikira kubera ko umuhungu we bavuga ati bamuhayira itongo azokubaka mbega umugore nawe azoca aja kubaka hehe umuhungu batamuhaye ngo yubaka azoca aja gutorana ku mukobwa ivyo nibibaho rero hari ahantu bakwiye kungana n'ahandi bitaba bakwiye kungana kuko ngaho onye sindabishigikira na gato yuko bongana mu bintu byo gutorana ego bobaha ipare nyene bavuga ati iyi ni ipare y'abakobwa nyene mugabo nk'amatungo ntibaba bakwiye kuyaha abakobwa aho kubwa bakwiye kubaha nyene nk'ibintu bavuga nk'inka impene ibiki mugabo oya bivana n'ahantu nyene muba muri ukuntu baba babayeho ngaha mu gisagara aha twe umugabo ararondera kandi umugore akarondera nka jewe nka musaza wanje ntiyoza kumbwira ngo wewe ngo urumva ngo kuri umukobwa ndambwira to ya aha rero mu gisagara turanganye kuko n'abakobwa mu gisagara usanga tubona kure papo yabari bahariya anye niba umwe atwaye imodoka undi atwara parcelle undi atwaye inzu yo mu Carama undi atwaye inzu yo mu Nyabugete turabaranganye cyane ko ndabibona rero bajya bize bateye imbere bobo barabona ko byoshoboka mu garuguru mu misozi mu banyagihugu bato bato byotera ingorane nyinshi cyane byotera ingorane kubera mu bisanzwe nk'uko byamye kuva kera umukobwa yarakobwa akaja ku mugabo ugasanga ibintu bimeze neza by'iteka bakazana n'inka zibiri canke zitatu ugasanga aravuzwa amajambo aryoshe baramuherekeje mbere ubucuti burakomeye none nkamwe yoca aza agacafata rya tongo ry'umuvyeyi tufate n'abahungu 4 n'abakobwa nka 4 nyene ni 8 bariciyemwe ibisate 8 abagabo babo baciye babazana dusaye tubizi yuko mu Burundi hariho ibintu by'imiryango ngo ngo naba nabo ngo naba konzi inzu zoce usanga imiringa hendi ngahe yindi ngaha goca ruburudubi mbere boca batangura gutemana abahungu n'abakobwa nta kuntu na kumwe tushobora kungana kuko je nkaje nitanze kwa karorero muhira tuvukana turi abakobwa benshi papo y'abahungu no kuvuga tugize ngo tugabure uzoca usanga kuko nk'umuhungu wawe dufise ni muto niwe muherereza uzoca usanga turiko turamuniga kuko ntituzi neza yuko azoshobora kuzana umugore iwabo bafise itongo kugira ngo aca asubiriza ryarindi twatwara nico gituma ego kuba bamuha igisate ivyo birumvikana mugabo kunganya nticumvikana na gatoya kenaho naho ingorane zoca zigaruka kuri babakobwa iwabo ataco bafise kuko uri umuhungu ntuzoza gutwara umukobwa iwanyu utazoza gusatura muca mwumva ko bitakunda ni hahandi ruzoca usanga nyambara umuhungu akeneye kubaka ntazoba agitwaye umukobwa ngo nuko amukunda azomutwara kubera itongo ni bya bindi nabyo kandi no muri kazoza uca usanga biriko biratera impari kuko umukobwa azovuga nti jitongo ndarifise ni hamwe uzoca usanga no mu rugo atanu umwumvikano uriho kuko nyambara igikomakomanye umugore ntazobona ko ari umugore ahubwo gusa azobona ko bangana uca usanga nyamba umugabo agiye ku kabare nawe azotora amahera agenda ku kabare uca usanga bashika ingo zisenyuka kandi byavuye kuri kwa kungana ego mu madomene amwe kungana n'ivyo ariko hariho ibindi bidashoboka. Que ce soit pour les travaux ménagers, la répartition des tâches quotidiennes ou l'accréditation dans les sphères de prise de décision, près de 62% des garçons et 53% des filles souhaitent que les garçons soient investis dans des postes de responsabilité importantes. Ils se basent sur la culture pour expliquer cette prise de position. Sinifuza yuko nk'abakobwa bazaruka mu minsi iri imbere bofatwa nk'uko twebwe canke bakuru b'iwacu bafashwe kubera yuko hariho abantu benshi
usanga ari nk'umugabo n'umugore wasanga yuko umugabo atemerera yuko umugore wiwe ashobora kurongora nk'ishirahamwe kanaka akamubwira yuko atajambo afise. Je nifuza yuko naho tutongana bodusumbya basi nka 10% zonyene. Mu ntwaro akavuga ati nyamba ari mu rwego rw'abakenguza amateka cyangwa rw'abashinga amateka hazojamwo abakenyeza banaba, ariko nyamba abashinga amateka 10 zozamva ngo hazojamwo umukenyezi umwe canke babiri, ariko ivyo ntibikwiye. Ahubwo natera kama yuko nyamba bazoba ari 10 bazoshiremwo batanu b'abagabo, batanu nabo baba bigeme. Nyamba ariko orientation naho bariko barorienta kuri ETB, nyamba bahora borienta abakobwa babiri mu majana 5 bazorabe basi bapfume bashiramwo na desa. Turabe yuko natwe hobaho abakobwa baba engineers canke je mbona benshi arabamenyesha makuru canke bakora muri banki, sinzi ko arizo section z'abakobwa gusa. Rero na leta yafisemwo uruhara ituma tuja hasi. Hariya mu mitumba usanga bitameze, usanga badafise uburenganzira bumwe nkuko bitegekanijwe. Ugasanga umugore arashobora kuba umukuru w'umutumba canke agashobora kuba nk'umuri hafi, mugabo ugasanga umugore mu rugo ntashobora gufata ijambo. Ico urumva aho oye muri ico gice ubwo burenganzira ntibarashobora kuburonka. Nukuri ubuhoho n'akaranda hagezaho umugabo ari imyagodotse umugore agenda yikoreye isuka zibiri. Iyo umugabo ni yiwiwe zibiri wewe ari imyakageza ku kivi aradepoza point, wewe avuga ati cahitana agapanga gaca yicira mu zindi ndimiro kugendura mugu uwo mugabo uwo mudamu aza gutwara isuka yiwiwe, iyo umugabo inkwi n'impene bagiye batwaye kumbe n'umwana haha umwana w'umugabo hari n'igihe haba hariyo n'ubundi munda ugasanga usanga bifitiye intayekane. Bashitse muhira umuganza avuga ati wa mugore we yubera ntubaho ubu nturahisha we ntasokora vya bindi byose yakora. Ahubwo abahungu baturenganya, abahungu barashaka kugenda ahantu nko kwisoko nyene cyangwa kwirigara tubasiga turakora bya bikorwa byose bagasanga twahishije. Hama mfatiye nko ngaha kw'ishure naho abanyeshuri b'abahungu badufata nabi nko gukubura, ugasanga ngo nta muhungu akubura ngo ahubwo bari ngaho onye, urumva ko akonye nako nyene arakarenganya. Hanyuma rero barakwiye kudufata nk'abandi nabo nyene ivyo babishobora gukura n'ivyo bananira. Je ndiko ndaraba ndabona yuko bitoba bikwiye yuko ngana n'umuntu novuga ati nk'Imana yarashize hejuru y'uwanje, kuko jewe nanka kwibeshera na musazanje ari musazanje muto y'uwanje. Nsanga habaye akantu kuko ashobora kunsumba mu byo ntashobora gutahura, kuko nsanga nsumvya hari akantu ibintu menga abahungu Imana yarabahaye mu bintu tutazi. Hari ibikorwa by'umukobwa n'ibikorwa by'umuhungu, kubera nta muhungu nk'ubu je nk'abahungu tuvukana ndahari nta muhungu afata umukubuza ngo aje kukubura. Menya yuko igikorwa ari ciwanje muhira ndagikora kandi nezerewe, n'umuhungu akamenya ati harageze hariyo nk'ibikorwa vy'inguvu usanga umuhungu akenera gukora muhira. Ivyo rero gasanga navyo bivyerekeye umuhungu nta ngorane hari. Je ndabona vyogumuko nta ntambamye birimo, kiretse yuko vyo bari vya bindi vy'ikizungu kinini, ko ikizungu kiduga urumva ibintu navyo nimwe baca babesha abagore ngo bagomba baba abagabo, kuko usanga ngo cyangwa bagaca bagomba gutana imbo ati weteka uno munsi nanje nzoteka ejo. Urumva ntawe uba gifise ijambo mu rugo ngaho mu cyo gihe, nta mugabo nta mugore ngaho yo bariho. Urumva ngaho je ndibaza vyogumuko, kiretse ko bagomba kuzana ikizungu kirekire cyane naco gica kizana ibitoba. Rero muvuze muti imico nuko abagore bo kubaha abagabo kujya nyene vyahora, abagabo bakaba ari bafite ijambo kwa kundi nyene nibyo. Mugabo wosanga nitwoba turiko turaha umwanya bya vyimviro bikomeye byoteza imbere intuze igihugu, kuko abagore hajya baremwe nk'abandi. Ni kuvuga none hari uwo barabipima yuko abagore ari bafise ubwenge buke gusumbya abagabo, hari uwo barabipima ko abagabo ari bo bafise ubwenge bwinshi gusumba abagore. Oyaye na gato, ahubwo ico ciyumviro gikuru nico coje imbere. Imico ni myinshi yo guheba kiranga, kera ntitwamusenga ntitwamuhevye, twaramuhevye. Hariho kera twe twumva yuko abantu bamwe barishimira uburozi,
imigenzo yo gutera intobo ntiyahebwe none kuko icyo tobiheba tukaraba ico twoha agaciro muri uwo mwanya coteza imbere. Dans le domaine de l'éducation, les jeunes aspirent à une formation évoluant avec le temps et leur permettant de se prendre en charge. Nkifuza kubona kandi ko abana b'abarundi biga bagaheza amashuri kandi amashuri yateguwe neza azobagirira akamaro no kuvuga bagashobora guhiganwa mu bindi bihugu bakaba abambere. Mbega twe turiko turiga ivyo turiko turiga nivyo ama entreprise akeneye nivyo bigezweho ku isoko y'umurimo. Education mu Burundi ndiko ndaraba ndabona yuko itera isubira inyuma. Mugabo umuntu ariko araraba dufate nka twiga usanga tubuze tudafise de moyens matériels neza dushobora kugira ngo habe pratique y'ivyo tuba turiko turiga. Turavye abantu biza nk'imbere yacu batubwira nk'ubumenyi bone bari bafise nk'ugeze nka twebwe turashobora kuba nk'umuntu yiga nko mu 11 akaba atazi kwipresenta mu rundi rurimi mu ndimi nk'indimi zisanzwe zikoresha no muri East Africa tumenyereye, ariko bone nk'abatwitangiye imbere bagena mu wa gatandatu bamaze kumenya ibintu byinshi. Abanyeshuri turiko turiga muri kino gihe ndetse n'abari nyuma zaje nukuri ntitubona iyo tuje. Ubu turiko turaraba urashaka kera warawiga uvuga ati je ndashaka kubiki, ariko biragora kugira uvuga ati nzobiki, uko uvuga ati naho noheza amashuri egare kwicara simboni yonje, naho wiga ukabona urabitora ntiwige unezerwa n'uco uriko urakora kuko nta kazoza tubona imbere yacu. Près de 96% des jeunes estiment que la scolarité est une nécessité et en moyenne 50% aspirent à une éducation universitaire. Cependant, il persiste encore beaucoup de cas d'abandon pour des raisons diverses. Cette étude montre que la première cause d'abandon scolaire est la précarité dans les ménages. Kugira mpebe ishure ko bwabaye ubuzima kwabaye kubura amahera. Je nk'ubuzima bw'iwanje nari mbayemo ubuzima bw'iwanje nifise pantaro imwe y'ishure n'ishati imwe ndiga biranka mu mutwe ntivyinzira kubera iki narabura n'ico njya saa sita nkabura n'ico njya mu gitondo mbonda nfate nko ku bagenzi nkasanga abagenzi bari sawa amahera y'ishure bo barayaronka nanje nkaraba amahera ntayo ndonka. Aba ba externe batashe bahura abadandaza benshi abamotari benshi nibo bagisibije cyane nibo bakunda kuvuga ugaje usanga wewe mu mutwe wiwe ikintu cyo kwiga ni zero. Jewe niga witieme nk'abana benshi twigana na witieme abakobwa si benshi baparvenye guheza humanité. Ego urumva witieme 9e abari muri adolescence baronka abantu bababesha muri bina biriya bakabahenda hama bagashaka kwatera inda nyene kubera ko gusamara juste nyene bikanka ko babandanya ishuri. Nko muri classe wacu hari batanu babandonye kubera ico kintu. Ubu vraiment ngerageje kuraba WhatsApp na Facebook vraiment biri mu bintu bidusamaza. Umunyeshuri ashobora gusanga kubera ngaha ku ishuri bavyanka ugasanga yayizananye oriye yo guswiva ku ishuri ariko araraba kuri WhatsApp kuri Face umisheri wiwe oriye yo kubandanya yiga ugaje usanga vraiment ariko arakubita connexion ngo zanse gutora akaguma pansa kuri connexion zanse gutora yo kubandanya yiga. Jewe nahora kuri tele mu stage waragenda ukigisha ugasanga uri kwigisha abanyeshure 150 ukibaza ni gute no kwigisha abanyeshure 150 bakakira neza dans les conditions normales ibintu ndiko ndabigisha. Icambere rero no kuvuga iki abanyeshure baragwiriye ni benshi cyane mu gihugu uri kurabigisha bamwe usanga bari mu vyabo ikintu kijanye no kwiga utabona iyo uri kuraja ukihweza mbega none ko ndiko ndiga nzoshikirahi na cyane ivyo birakunda gushika iyo turiko turabona abagenzi bacu bamaze imyaka 10 gasanga bariko baraja gucingero ku muntu atigeze yiga bariko barafata isuka baja kurima bakabaha amajana 8 ugaca usanga rero umunyeshure arabuza inguvu.
ugaca usanga mbere no muhira n'abavyeyi nico kintu baragifatiye ko bavuga ati ugasanga bariko barakwima nk'ibintu bikeke bavuga ati none naka ko yizeho nitubona ari harya ariko arafashike kwari uruhombo asumbwa n'utagiye kwishura akabona abashomeri ari bashaka ati reka mfe kugenda nyene nta kundi ndi bugire mugabo n'ubundi ntaho ndiko ndaja mbona hariho n'abamaze imyaka myinshi kandi barahejeje mugabo bari muhira nyene ataco bariko barakora byitwa ngo barize. Biragaragara ko ubwa mbere abigisha ntibigisha babikunda kuko ugiye kuraba kera ubwa mbere uri mu wa mbere mu wa kabiri ntihashobora kuvayo utazi kwandika canke gusoma no guharura muga muri iyi myaka turaraba tugashika hariho abana benshi bashika mu myaka ya 4 primaire batazi gusoma no kwandika ivyo navyo tukavuga ati nta muntu ahanini yo biharura kumwigisha bambe ku mwana kuko umwigisha yarinze ariko umwana akava mu wa mbere gushika mu wa 4 no kubwa mbere kuyigisha ntaba bineza mugabo ibyo nabyo uri kuganira hariho abigisha bamwe muri ko mugane bacu bavuga ati twebwe tubigira nta nguvu dufise zo kwigisha kuko natwe ntituzironka ibyo nabyo bari ko babivuga bakabivuga bisunze ukuntu usanga nabo imbere iyo agashahara kabo kava babona umenga barafashwe nabi nabo nko kuri ibi bishasha poste fondamentale turabona abigisha bagira stage y'isomene zingahe akacaza kwigisha ibintu yagiriye stage indwi zibiri nk'umwigisha yahora asanzwe akora yigisha igifaransa bakaca bamuha igiswahili ngo ni kubera ari muri domene y'indimi aho naho rero dusaba yuko abigisha bagira formation ikwiye ku buryo bakuramwo n'amadiplome bakaba kalifye muri iyo domene yiwe. Dans le domaine économique, les jeunes souhaitent vivre dans un pays sans famine où toutes les ressources du pays sont utilisées pour le développement. 70% des jeunes considèrent que le pays pourrait prospérer grâce à l'agriculture et l'élevage. Uburundi nifuza kubamwo n'Uburundi atanzara irimu. Atanzara irimwo aho umuntu afungura igihe abikenereye. Ayo mahoro bagiye baravuga cyane ntashobora kuboneka mu nda bitameze neza. Ndabona ko nk'igisata cy'uburimyi n'ubworozi hamwe cyoshigikirwa bikwiye abene igihugu ugwaruka harimo abavyogenda neza. Urabona neza ko igihugu cacu ari igihugu gifise amazi menshi ariko uri kuraraba ukuntu ayo mazi akoreshwa urabona neza ko hamwe hoba ho kuyakorera ingomero izo ngomero zoshobora kuvomera imirima ugasanga igihugu cacu kirashobora kuronka umwimbu dufungura mu gihugu cacu wanashaka n'amakungu tukayahako. Main d'œuvre ni nyinshi mugabo non qualifié. Donc ico ni ikintu cyambere gituma tudashobora gutera imbere. Dufise amasi ya bimwe navuga les sols fertiles mugabo turabuze ibikoresho byo kuexploiter donc kugira ngo ashobore gutanga la production qui est bonne. Ibambewe abarundi abanyagihugu bararima ikibuze n'uruhara rw'abatwara kuko umunyagihugu nayo yorima ivyo bintu mbumbarugo bikaba vyinshi mu isoko usanga yabisheshe hasi ntihabe amahingurire ajavye araba ivyo bintu umunyagihugu yorima mu gihe vyo bari vyinshi aho vyobikwa canke bigahingurirwa. 36% des jeunes veulent travailler pour leur compte une fois les études terminées, au moment où 42% aspirent à des emplois étatiques. Néanmoins, la quête d'emploi reste le premier défi pour les jeunes. Twebwe abanyafrika ntituramenya kwihangira umurimo. Twari dukwiye yuko hoza amasosiyete yo hanze akazana imitahe yabo hanyuma natwe tukaboneraho uko ingene babikora kugira ngo natwe twigishe ingene twotegura tugakreya ayo masosiyete ayo entreprise akaba menshi mu gihugu na cya kindi cy'abashomeri cogabanuka bakaronka ubuzi ari benshi. Amahingura abonetse ari menshi
na twebwe ugwaruka abantu bato bato bo ku mitumba twaharotorera koyoko tworonka ubuzi. Ibyo rero nk'igihe gisata c'ubutunzi cofatwa mu minwe cyane hamwe n'igihugu ku by'ukuri gwaruka tworonka akazi bikagenda neza. Par exemple ngaho bugendana nta entreprise n'imwe ihari ushobora kubona ati yokoresha n'abantu na batatu, ugasanga rero nka twebwe tuhaba nkaje nshobora kuva ngaha ngo ngiye Bujumbura ngiye kurondera amafaranga hari igihe ndayabura nkabura n'itike yo gusubira kugaruka ngaha muhire iwacu, kuko urumva tubuze ubuzi twebwe tugira ingorane. Ni hamwe haza n'umuntu akatubwira ati twikorere aka nazo guha ingo uze kuyiba none warayibuza uzoyitora ati je mfuma niba kugira ngo ndondere ico shira mu nda. Abajene aba bose turi ngaha uwo mubwira ati mbwira ikintu ushaka gukora nta numwe adafise umugambi, nta numwe yobura ico akora kugira ngo atere imbere. Muga ico tubuze iki? Uburyo. Barya barimyi ubu uye isi baravuga ngo yaratitutse ibiki ararima mugabo iki kenshi ntiyimbura kubera iki umwavu. Umubwiye ngo yorore, hari benshi bafite imigambi y'ukorora kandi abona ingene yo korora mugabo abuze iki amafaranga yo kugira agure burya bwatsi. Ubu ikintu cyose cyarazimvye. Abajene abashomeri bose bari mu Burundi umwe wese ugiye kumviriza ivyimviro vyabo ni ivyimviro biteye imbere cyane. Turaganira na benshi mugabo tubuze iki bwa buryo bwo kugira ukreya ko kazi. Au regard des consultations menées, il est évident que la jeunesse avait soif d'exprimer ses aspirations. Nul doute que certaines idées peuvent être concrétisées par la jeunesse elle-même, quoique leur marge de manœuvre est limitée. Pour les preneurs de décision, les résultats de cette étude sont une base de réflexion dans l'élaboration des politiques nationales en perspective.